Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sombar sal ong·a. Ian pringni kobor ong·enga. Tarikde 11 April 2022 ong·a. Da·o koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara India a·song gimikon ua North East-oba, Meghalaya-oba, Assam-oba me·jal salonin jemangan bilsi 18 batahachim aro COVID-19 sabisina second dose-ko su·manahachim. Uamang second dose su·aoni ja 9 batahaode, da·o uamang booster dose-ko su·na gita man·genok inenba aganataniko dakenga. Unigimin je manderangan ja 9 batjok ba ja 9 gapaha second dose su·aoni COVID-19 sabisina vaccine ba tika su·aoni uamang private vaccination center-rangona re·angenba ia booster dose-ko tangka gameming su·e ra·na gita man·gen. Jerakode COVID sabisioni chelchaksona gita inenba parakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana. Batanggimin salrango mangmangsan South Garo Hills District-o bilsi 43 ong·gipa me·apa uni bimingko Polti N Marak inenba minga. Uara saksa me·chik bi·sa an·tang noksulonikon, jean be·enni gita an·sengja, jeko aganode physically challenge ong·gipa me·chik bi·sa ong·a. Uko baditaba salrangonan ru·utaonin draenba til·ekaha aro uko kenate inengachim, darangnaba aganabe, aganode doken inenba aro ua me·chik bi·sako dokaba dokengachim. Dake ja·mano uara me·chik bi·sara pregnant ong·jok, unon uni ong·gija nanggija dakako ma·sina gita a·bachengjok. U ja·mande ua Polti N Marakara buringchi kate dongaha. Police-rangna kenenba, police complain ka·on, police-rang uko sandiaha, me·ja re·anggipa Sukrobar salo uko rim·na gita man·aha. Beben uko ma·sijachim, ru·uta salrangonin ua me·chikko draenba til·eke roengachim. Indiba uko me·ja re·anggipa Sukrobar salo rim·na gita man·aha. Ua ma·siani ja·mande ua buringchi kataha, uara Jadi, mainena ua buringni bimingko Jadi Gindam inggipa buringona katangenba unon baditaba salrangnade dongnue dongahachim. Indiba police-rang kobor man·enba Sukrobar salni bako uko rim·na gita man·aha. Da·o minggipin koborona re·baskana, ian border issues-ni bidingo ong·enga. KSU-rangba ian sorkari dolgnikon ba damgni a·dokrangni Meghalaya aro Assam a·dokni sorkariko apsan melianba first phase-ni je problem-ko solve ka·achim, uko name dake solve ka·chengchina gita aganenga. Ia skanggipa phase-nikon name dake solve ka·jengkija, gnigipa phase-ona re·angenba gipin gitalgipa damdok biaprangko solve ka·a dakode haida manderangna bang·a confusion-rangko, jajaanirangko ra·badapnaba donga. Uni gimin skanggipa chango je problem-rangko solve ka·engachim, uko name dake solve ka·chengbo, uni ja·manosa second-gipa phase-ona re·angbo inenba KSU-rang mol·molaha. Minggipin kobor. Amit Shah-ni agangipa ian Union Home Minister-ni je India a·song gimikon North East a·dokrangoba Hindi ku·sikko ba language-ko class 10-onan Hindi subject-ko compulsory dakatna gita nanggen ingipani bidingo aditan controversy ong·angaha. Iani bidingo KSU-rang una aganchakaniko dakatskaenga je Meghalaya a·dokode Hindi-kode compulsory dakna gita man·jawa. Indiba Amit Shah ua an·tangan Khasi ku·sikrangko aganna man·genchim ong·ode, name dake, name agangenchim ong·ode, haida Meghalaya-oba Hindi ku·sikko compulsory dakataniona chanchinaba donga inenba agananiko dakatskaenga. Minggipin kobor. Delhi-o ge·sa university donga, JNU. Ia university-o dolgni student-rang golmal ong·aha. Ua golmal ong·anio adita dakgrikanirang ong·angaha, doka satanirang ong·angon student-rang sakgnako man·angaha. Dolgni ine aganaion dolgnirangara uan dolsani bimingko ABVP inenba minga aro dolsagipara left wing-rang ong·a. Reason-rangde uan dolsara non-veg, be·en song·aniko nangnikja hostel-o. Indiba dolsagipara Ram Navami puja hostel-o conduct ka·aniko nangnikskaja. Andake dolsara dolsako dake maina daka, dolsagipara dolsako maina be·en song·a inenba jegrikenba ja·mande hala golmal ong·srangaha. Uni ja·manode police-rangko gamatna nangpilaha. Da·o ia pringni bon·kamgipa koborko knae ra·angskana. Ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Me·jasalni bako Ukraine a·songni sipairang uan eastern side-chi Donbas region-china sipairangko garini gari bang·en rimenba armo garirango re·angengachim. Re·angmiting somoio Russia a·songni helicopter-o sipairang bilbaenba goenba nosto ong·atokaha. Minggipin kobor, Ukraine-ni President Zelensky-na advisor-ni aganani gitade, ua advisor-ni bimingko Mykhailo Podolyak inenba minga. Uni aganani gitade Ukraine-ni sipairang Russia baksa dal·begipa dakgrikaniko Donbas-o dakgrikna gita ready ong·manjok inenba aganaha. Orake Donbas region-o dakgrikna gita am·enga. Iani bidingo bang·a Western a·songni leader-rangan, president-rangan, prime minister-rangan, Second World War-o jekai dakgrikani ong·ahachim ua gita chacha ia Donbas region-ode dakgrikani ong·anggen inenba agantokenga, agan samsoaniko dakenga. Bemin da·o dipete blake dakgrikani ong·kuja, indiba Russia-ni sipairang artillery-rangchi, rocket-rangchi ian badiaba dingtang dingtang dake biaprango chadrapanikode dakkuenga da·oba. Minggipinara ong·aha ian Russia-ni sipairang Kyiv songjinma area-oni aditan re·angpilani ja·mano Ukraine-ni sorkarini gita dingtangmancha mande sigiminrangni manggisirangko bikotani kamrangko ka·enga. Unon 1222 manggisirangko ra·angkatna gita man·aha. Minggipin kobor, Pope Francis ua me·jasalni bako ian Palm Sunday-ni somoio dingtangmancha a·palo gilja ka·aha. Gilja ka·ani somoio ua ia dakgrikaniko dontongna gita aganaha, mol·molatenga je Easter-ni somoiode ia dakgrikaniko ceasefire ka·pabo, jerakode a·gilsak gimikan tomtome Jisu Kristoni chakatpilaniko manina gita man·gen inenba ua mol·mole aganiko dakataha. Ia pringni koborangde iano matchotaha, nisoanina mitelbea.